n'i aviá de sus, mès i aviá de femnas que venián far de corses, donc, d'agricultura, alara aquí, aquò me rendèt plan servici per aprene, per après, pus tard. Perque i anavi en bicicleta, bien entendu, e demoravi doas nèches, èra tres jorns per setmana, e apèi tornavi a l'ostal. E coma aquò, contunhèron a tocar las allocacions familialas. Aquí aprenián a far la cosina, a entreténer lo linge, a s'ocupar dels pichons, de las dròlles, a far lo jardin, aprenguèri plan causas aquí, perque vos ai mes dempuèi plan en practica. E juscas a 12 o 8 ans. E toquèron las allocacions familialas per tres. Aquí tròbi que fèron plan de far aquò, perque m'aprenguèt plan. E apèi coneguèri un mossur, pardí. E i agèt un incident, e voilà, e apèi nos maridèrem, e voilà. Mès èra pas lo, enfin, bon. Perque en aquel moment coneissiam pas grand causa. Non. Coneissiam pas tot coma ara. Ara, vos sabètz. Fòrça libertat. Ieu non sabiam pas. I aviá de surpresas. Voilà. Aquí, agèretz de bonura, de dròlles? Ah, ben oui, n'i a sièis. Alara, ai mes lo compte menager aquí en practica, bon. Es aquí qu'aprenguèri lo mai, d'ailleurs. Perque ne vegèri de tot. E alara, aviam de causetas, aquò çò que me marcava. E l'an, a Còrdas, ieu quand arribèri a Còrdas, èri la sola d'aver aquelas causetas. Las metiái en partient de l'ostal e las quitavi quand arribavi al covent, amont que me vegèsson pas amb aquò. Perque tanplan fasián salsissa de còps. Pas segura de dire çò que sabes çò que vòl dire, quand même. Èra pas plan polit. Oh, ah oui, aquò. E ben, si, a l'ostal, a l'ostal. E nos crompavan per anar a l'escòla, quand même, nos crompèron de galòchas, qu'apelavan. Après los esclòps, i aviá de galòchas, èra milhor quand même per anar. Mès las caliá las estalviar, perque i aviá pas d'argent per les crompar, eh, mon fraire nos a, perque preniá una pèira de l'ostal e la fasiá montar jusca l'escòla, e montava per anar. Mès enfin, bon. Ah, ouais, oui. E portavan la gamèla e los libres, amb una museta. Bon, enfin, nos sèm tirats, eh. E parla-nos un bocin de vòstre fraire. De mon fraire? Oh, ben, de mon fraire. Fraires e sòrres a la campanha. Alara que, justament, fasiá de, ah, cossí s'apelava per tirar els aucèls? De frondas. De forcadèlas. Nosautres apelàvem aquò de frondas. Nosautres apelàvem aquò de forcadèlas. L'elastic èra calat aquí. Un forcat. Un forcat, l'elastic èra calat aquí, e alara, pardí, en anant a l'escòla, preniá aquela fronda, e un jorn ieu caliá córrer, perque voliam pas arribar en retard a l'escòla, mès jamai m'escotava pas. E alara un jorn me tirèt aquí pel coide, amb la fronda. A, te respondi que lo ser metèrem aquò a picar. E tornarà pas recomençar a far aquò. E se fasiá punir sovent perque, bon, èra coquin, èra coquin, e fasiá lo cosin. I agradava mai de tirar los aucèls que d'estudiar las leiçons, mès enfin se ne sortí quand même, perque a una bòria de dròlles, e voilà. Aquò vòl pas dire res. Soi tornat enrè, que me fa parlar. E oui. E maridada, trabalhaves a l'ostal, oui, sièis dròlles, aquò fasiá pro trabalh. Ah oui, oh, apèi quand èri, oui, maridada, los dròlles, ah, ben, coma se disiá, curbissián sul raston. Alèra, aquí. N'i a qu'an comprés çò que vòl dire. Oui, e ben, pendent 3 ans, i aviá un darrèr l'autre, e alara, pardí, mès que i aviá de piòts, i aviá de polas, aviam mesa de polas pondusas aquí dins las caissas, coma se fa encara que pardí son pas plan aquelas polas. Mès enfin es aquò que fa los uòus, perque i aviá pas tant d'uòus sul mercat, se i aviá pas aquelas polas. Mès enfin se caliá abasturar tot aquò, e apèi una bòria, oui, e fasiam de milh, e apèi fèrem un lach pus tard, en 70, lo darrièr dròlle veniá de nàisser. E aquí, amb lo lach, pardí arrosàvem lo milh, tot aquò, e fèrem de repaisses a la fèrma, èra al debut, justament, que se desvolopava aquò, amb les jeunes agriculteurs qu'apelavan, e fasián venir, pardí, de monsas, fasián tot, La caliá triar, la metre en bocal e la donavan apèi als repaisses, e fasián caliá. Fasiá de trabalh, e ieu fasiá de crostadas a l'anciana, al cabeçal. Èra lo sol dessèrt que i aviá. Solament fasián per grope, èra pas cada jorn dubèrt, pas dire. Avián fach una cubèrta, un comptoèr, e lo monde s'agradava al bòrd del mar, per far, e s'i agradava, apelavan aquò la comba du Rossinhòl, i a plan. Fasián de fèstas. E ò, fasián de fèstas, e ara, ui, los musicians èran sus de remòrcas, avián pas tot lo material que au ara. E se ve, lo monde s'agradava, e la crostada. Ò, oui, e bucavan las aucas, e apèi vendiá lo fetge, aquí al dejunar de còps. Enfin, ne pediava sus París, de fetge, d'animal, de fetge d'animal. E voilà, fasián rostir de piòts, de mechoui. Fasián de trabalh, oui, de piòts, de gròsses piòts de 5 o 6 quilòs, que los anavan quèrre a Peiregós, me rapèli, i aviá un agricultor que fasiá aquò. E al fiòc, aquí, en Mirena, l'òme s'ocupava d'aquò, e ieu m'ocupavi de legumes, pas dire, de far lo rèsta. E lo dimenge a ser i aviá plan de joves que venián del puèg, èra un sol, se retrobava a la comba e fasián de grilhadas e demandavan de crostadas, bien entendu, la part de crostadas. Ah, ben. Èri sus la bòria de vòstre paire, aquí? Non, aquí èri sus la bòria de l'òme. De l'òme. De l'òme. Quand èri maridada. E i aviá de trabalh, mès ara pòdi pas far grand causa, me mai mal, perque èri una crisa de poliartrite e i es un aquí de còp en còp. Escotatz, n'avètz pro fach, eh? E ben, çò que me dison tot lo monde, que los ai fach trabalhar, que se den, perque las crostadas, de còps i aviá 50, 60 personas, e i aviá l'usina de Lechós a l'epòca, lo comitat d'entrepresa venguèt, èran 250 quand même, eh? E vos pòdi dire que ne caliá far de causas a l'avanci. Las pomas las ai totas plomadas a la man, jamai a la machina, pareis que aquesta una machina, perque las copavi d'un biais, sinon traucavi la pasta, puèi quand las rotlavi. Ah, sai pas cossí, ara pel moment aquò. Aimi pas tròp cosinar, e pas que lo copin aquí, e de còps ai de mal a i far la cosina, perque... N'avètz tròp fach. Oh, justament, n'ai tròp fach, sai pas cossí far. Après, i aviá la fèsta. E sablava pas la cosina. Oh, èra e tot sol que la fasiá, mès que tròbo pus comòde quand te fas. E pas de trabalhar, aviá un pauc de distraccion. De qué i aviá coma distraccion? Oh, coma distraccion, èra la gòta del vilatge a Mosièr e dançavan sus la rota. E la messa, cada dimenge. E cada dimenge anavan a la messa. Per contra, lo dimenge, quand même, los parents los fasián pas tròp trabalhar, perque èra un principi que lo dimenge èra pas per tròp trabalhar, quand même, aquò o respectavan. Mès podiam pas sortir. Mès coma aviá un oncle a l'ostal, volguèt ensajar de passar lo permís, e l'agèt pas jamai. E a 18 ans me calguèt passar lo permís. E pareis, èri la primièra dins lo vilatge, n'i a que dièron, e ben, mon vièlh, n'i aviá de dròlles qu'avián 20 ans, 25, e que l'avián pas lo permís. E ieu me calguèt passar, mès fasiá amb l'argent que ganhavi a la jornada, pas que lo me paguèsson. Passèri lo permís a 18 ans, e aviá crompada una voetura, mès coma l'aviá pas, ieu conduguèri una voetura, encara aquò, se podiá desplaçar amb la voetura, se ve. O èra una C4. Oui, aquò me rapèli qu'èra una C4. E la vitessa, caliá far lo doble d'embraiatge. E se jamai lo fasiam pas, quand passèri lo permís, me tustava sus ginolhs, aquí caliá far, sinon aquò cracava, e pas coma ara. Ara avèm pas besonh de debraiar, passa tota sola, la vitessa. Qu'est-ce qu'elle a dit ? Me tròmpi? Me tròmpi, me sembla que m'aviás dit qu'a un moment ères estada assistenta d'escòla maternèla. Ah oui, sus la fin, abans la retreta. Fèri, bon, perque, bon, amb l'òme qu'aviá, èra pas una pèrla dins lo vilatge, e a fòrça de trabalhar e tot, e ben, lo daissèri, los dròlles començavan a partir de l'ostal, me ne demorava dos que venguèron a viure amb ieu, a Mosièis. E anguèri far de menatges, de partir amb una bòria estrèa a cò sieu. A 42 ans tornèri partir amb dos dròlles, e vertat que a la fin las escòlas se regropavan. Perque i aviá de classas unicas, mès aquò èra en 85, 86, las escòlas se regropavan, e ambe Bornasèl e Mosièis èra pas luènh. Fa que los bèlses èran a Bornasèl, los dròlles bèlses, e los pichons èran a Mosièis. E ambe los pichons caliá una aida maternèla qu'apelavan. E oui, aquí sus la fin, pendent 3 ans, amai 4 ans. Si èri aida maternèla, anava milhor que d'anar far de menatge, perque a l'epòca los menatges èra pas coma las femnas de menatge d'ara. Ara pòdon pas lavar lo carrèu, lessivavan de murs, de parets, nosautres, de pòrtas caliá lessivar, e ben, e ara vos fau pas lavar los carrèus, ara vos fau pas tapar, de còps caliá far la cosina, caliá far tot çò que podián pas far las femnas, qu'èran vièlhas, e oui. Tandis que ara pas parelh. Ah oui, avèm fach un plan de mestièrs, 30 misèras, tè. Aquò se ditz. 30 misèras, aquela... 30 mestièrs, 30 misèras. 30 misèras, belèu n'i aviá pas completament 30. 12 métiers, 13 misères. Mès... Ah, nosautres disiam 30 e 40, alara. E vesètz? Que vos an tenguda plan galhardas, aquela. Ah, ben, sai pas, oui, aquò i diu aver fach, perque, mas, totjorn coma disi, ei tot que me fa mal de còps, mès la lenga me fa pas mal. La mofla, la mofla, la mofla pitada. Me manquèron pas. I aviá una expression qu'ai oblidada aquí, una fa, se t'an... I an plan tirat lo fial de la lenga. I an tirat plan lo fial de la lenga, i an plan copada la pepida, sai pas. Oui, ah, ben, la pepida, aquò èra a Piòts. A Piòts, a la... Copat lo fial. Mès nosautres disiam, i an plan copada. E torni pensar a Remy, se coneissètz Croze, l'escrivan de Naucèla, Daniel Croze, a escrit un libre, un conte, la vida d'un jove coma vos, que viu a la vila e l'estiu va abitjar l'oncle e la tanta e la tanta. Mès per ieu, èra de vacanças, aquò, eh? Oui, oui, oui. Trabalhavi, mès plan content de far aquò, èri pas content, eh? E lo faguèt un an. Oui, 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 pas. Oui, compreni. E quand gardavi las vacas, aviái una paur, sempre fresca. Oh, ame lo tren. Ah, oui, oui. Mon oncle me disiá, atencion, atencion, me vau sermonat, eh? Atencion, atencion, se i a de trèfle, disiam de trèfle, oui, oui. En occitan, se alors, aviá de, se i a de trèfle, las cal pas lançar. Voilà. E las pomas, e las... Si que non, oh, se cofla. Si que non, se cofla. Alors, e ensajat de comprene cossí ce que se passava. Alors, ce que se passa, c'est que, a un moment, si volètz, lo trèfle, lo trèfle, fa de gas. Rebolís. Oui, oui, oui. Rebolís. Fa de gas e se cofla. Oui, oui, oui. Se cofla. E pòdon pas evacuar ni de per darrèr, ni de per davant. E pòdon pas mai romiar tanpauc. Oui, oui. Pas evacuar. Oui, oui, oui. E alors, crèvan coma aquò. Ah, oui. On les perce. Alors, bon, oui, oui. I aviá lo cotèl, lo pinèl, pareis qu'en certe moment s'apelava lo pinèl, coma disiá, truaco, non. Trocador. Traucador. Traucador s'apelava. Per aquò. O alara, l'entubavan e anavan furgar dins la pança, o sai pas ont, e per ensajar de far sortir los gases. E alara, aviá un còp, alara, te fagas pas, te fagas pas, ton tropèl, lo tendrai, lo tendrai de surveilhar. Coneissi pas, quand même, quoi. E ben, començam de n'aver dichas de causas, mès Remy me disiá que la siá femna aviá aprestat quicòm que nos voliá dire. Alara, poiriá èsser la conclusiu, aquò, non? Pardon, l'ai pas, l'ai pas... Non, lo vòstre òme me disiá qu'aviatz aprestat una poesia, non? Ah non, non, es pas una poesia, es una istòria. Una istòria, ah, encara milhor. Allez. Allez. Volètz venir aicí? A costat de l'òme. Vau prene lo papèr, parce que c'est... Bon, ben, soi la femna de Remi, l'avètz comprés, Jacquí, i a Remi de Sent Antoni, i a Jacquí de Sent Antoni tanben. Voilà, voilà. L'istòria, vos vau contar aquela istòria qu'arribèt a ma maire i a plan de temps. Doncas, ma maire aviá d'ausèls, aimava plan los ausèls. E n'aviá dos, dins una gàbia aquí, qu'èran de canaris. Alèra, los cantava divin plan, e los soanhava tant que podiá. Los balhava de cocons, d'ensalada, un bocin d'aiga per beure e per se lavar. Que mai? D'uòus durs, fasiá còire d'uòus durs. De grans. De grans. Cossí? De grans. E de grans. De grans. De grans. Oui, de grans, per segur, i aviá de grans. E l'istòria es justament, es aquí. Al mièg d'aquelas granas, i aviá una aquí de redonda e de grisa, e los ausèls n'èran fòls d'aquela grana. Tanben ma maire ne crompava un pichon saqueton a la paussada, e las mesclava amb las autras. E doncas, las mesclava donc amb las autras, e quand netejava la gàbia dels ausèls, gitava tot aquò per l'òrt. E al fons de la gàbia n'i aviá qu'èran manjadas e d'autras qu'èran pas manjadas brica. Doncas, se mainèt lèu, ma maire, qu'aquelas granas butavan dins l'òrt, que devenián de plantas plan, plan bèlas, plan nautas, e ma maire disiá, tè, vau florir, l'an que ven o a la fin de l'annada, aquelas plantas me balharàn de granas. E de temps en temps i aviá un passejaire aquí que veniá e disiá a ma maire, tè, avètz aquelas plantas dins l'òrt aquí, e qué son aquelas plantas? Ma maire disiá, sabe pas, sabe pas. E un jorn passèt un jove aquí, un bocin malatifat, los pelses longs, juscas a las espatlas, e diguèt a ma maire, pòdi prene qualques fulhas d'aquelas plantas? Ma maire las i balhèt. E après, disiá, compreni pas de qué ne vòl far, aquelas fulhas. E cal dire que d'aquel temps, demoràvem al Pradèl, a Sent Antoni, e aviam per vesins los gendarmas. Se los que son de Sent Antoni, o pensi que se sovenon que la gendarmariá èra pas, es pas ont es ara, èra al Pradèl. Donc aviam los gendarmas per vesins, e eles, quand dubrissián las fenèstras o las pòrtas, los burèus donavan sus l'òrt de ma maire. E çò que vesián en primièr èra aquel òrt amb totas aquelas plantas de dins. Alèra comencèron a venir a l'ostal e de dire a ma maire, Madame Plantat, à l'époque, il faut couper ces plantes parce que vous nous ferez avoir des histoires. Ma maire disiá, les vòli pas copar, les vòli pas copar, que les arrancar, que me balharàn de granas. Un còp, aquò dos còps, e tornèron tanben a l'ostal. E un estiu, alèra que èra aquí, lo cap de, un gendarme de, Sabiá que qu'èri dins l'armada. E diguèri a mon òme, il faut persuader votre belle-mère de couper ses plantes parce que vous ferez avoir des histoires. Le capitaine de la gendarmerie doit venir, ah oui, le capitaine devait venir. Mais c'est une histoire vraie, hein, je ne m'en fous. Eh, moi, je la connais bien, cette histoire. Vous la connaissez parce qu'elle est parue sur le... Elle a paru sur... Non, non, non. Oui, parce que non, non, non. Du temps de Muriel, où elle était, non, parce que j'y étais, moi. Avec Muriel. C'est vrai ou il l'aime pas ? Voilà. aquel d'aquí. Es aquel. Es pas aquel. Vos acompanha lo sistre. Lo capitaine que... Ah oui, ah ben, faut persuader votre mari d'enlever... Oui, voilà, c'est ça, j'allais dire ça. Donc, persuader, oui, mon mari de couper ses plantes. Bon, et maman, Contunhatz en òc, missionari. Mamà las arranquèt, mès èra pas... Èra contrariada. Èra contrariada, èra pas brica contenta. E a pas jamai comprés perqué. Donc, avèm aprés après, un temps après, que aquelas danas èran de canarís. E las aviá regularament. E aquí, cossí ma maire a 73 ans, pendent tot l'estiu, faguèt butar de canarís sul nas dels... E los ausèls, cossí cantavan, los ausèls, amb aquelas bramas? J'ai entendu sur une revue qu'effectivement, il fallait pas trop leur en donner des graines de chènevis, parce que ça les rend un petit peu fous. Ah. La graine est comme la feuille. Bon, mais alors, c'est tout petit. Non, mais vous avez, on n'en trouve plus, hein, ça, c'est interdit. Ah, mais oui. On n'en vend plus. La chènevis, déjà. Èretz partida a la fèsta de la Mission, ièr? Ah, e de mercé aquò que venguères pas a nos contar aquò d'aquí. Mès... E i aviá nòstra equipa. L'annada que ven vendretz. Escotatz, ieu ai enveja de vos demandar una causa. Perque quand vos entendi parlar aital, quand vos entendi parlar, es pas possible, pichonèla, avètz pas parlat francés, pichonèla. Pas jamai parlat patoès. Es pas possible. Es coma mon òme, èri amb ma maire a la bòria e l'entendiái parlar cada jorn amb los vesins. Ah, mais cada jorn. Ah, oui. Ah, mais l'avètz entendut parlar. Mais lo parlavan pas, lo parlavan pas. Mais non, mais tu laisses pas. Mais oui. Aprene a lo legir, que voliái saber legir. Mès pas l'escriure, l'escriure, se'n fau tot ieu. Ara, es vertat que plan monde, plan monde de nòstra generacion, qu'entendián l'occitan cada jorn a l'ostal, quitament se los parents lo parlavan pas jamai, finissián que lo podián parlar tanben amb los parents a 14 o 15 ans, en general. De còps, quand avián passat lo certificat e que començavan de trabalhar, aquí, sortit de l'escòla, avián drech de parlar. Las femnas, benlèu, èra pas... Jamai aviá pas idèia de...